Pemirsa, kita akan memasuki habar nang panambayan. Menteri Sosial Republik Indonesia tiba mendatangi Desa Sungai Pitung, Kecamatan Alalak, Kabupaten Barito Kuala, Kalimantan Selatan, jelang kamarian Selasa, 11 Juni 2024. Kedatangannya untuk memberikan bantuan lumbung sosial gasan warga kurang mampu di desa tersebut berupa keperluan penderita disabilitas, penderita penyakit kusta, wan peralatan pembuatan banyu barasih. Menteri Sosial Republik Indonesia Tri Rismaharini mendatangi Desa Sungai Pitung, Kecamatan Alalak, Kabupaten Barito Kuala, Kalimantan Selatan, jelang kamarian Selasa 11 Juni 2024. Tri Rismaharini terpaksa harus menggunakan kendaraan untuk mendatangi warga pedesaan lantaran sempitnya akses jalan menuju Desa Sungai Pitung, Kecamatan Alalak, Kabupaten Barito Kuala, Kalimantan Selatan, ditambah jalan nang banyak rusak. Kedatangannya adalah untuk memberikan bantuan lumbung sosial gasan warga kurang mampu di desa tersebut. Pemberian bantuan berupa keperluan penderita disabilitas, penderita penyakit kusta, wan peralatan pembuatan banyu barasih. Dalam kesempatan ini, Menteri Sosial Republik Indonesia Tri Rismaharini berdialog dengan warga di Balai Desa Sungai Pitung. Warga dijanjikan akan diberikan peralatan gasan melakukan kegiatan usaha, di antaranya mesin pengolah minyak goreng, mesin jahit, wan peralatan bengkel. Ilhamnya bertanya, minta apa, perodan apa, mesin pabrik nyiur langsung. Jadi minyak goreng. Oke. Tadi saya sudah bicara sama kan anak-anak muda. Kan ada yang selesai sekolah belum kerja kan? Nah, itu yang kerja. Nanti dijualnya jangan mahal-mahal sama ibu-ibu ini, gitu. Pokoknya kembali modal aja. Ya, kembali modal sama keuntungannya yang ngerjakan itu anak-anak muda gitu ya, Bu. Nanti saya bantu alat untuk buat minyak goreng ya. Lewat ini Karang Taruna. Pelatihan bengkel saja, Bu ai. Siap, siap, saya siap. Jadi kalau untuk orang miskin, datangkan tim atau nanti Bapak Ibu sekalian kita bawa ke Banjarbaru enggak? Sentra Banjarbaru? Menteri Sosial Republik Indonesia Tri Rismaharini wayah ditakuni Prima TV memadahkan, tujuannya ke Kalimantan Selatan adalah mendatangi warga nang balum tercover program Lumbung Sosial Mensos. Di antaranya warga kurang mampu, disabilitas termasuk ODGJ nang masih dipasung keluarganya. Ini kami ke sini karena kebetulan ada staf saya yang dia 21 tahun di sini, tinggal di sini, nyampaikan bahwa banyak saudara-saudara kita yang terkena kusta. Nah, karena itu, oke, kita putuskan kita buat program ini. Masalahnya apa? Dia nyampaikan, "Bu, kayaknya masalahnya air." Oke, saya suruh staf saya yang biasa nangani air berangkat duluan. Nah, kemudian ada beberapa langkah ini belum maksimal memang. Karena saya datangnya keburu-buru gitu. Jadi bukan untuk meresmikan, tapi untuk nangkap sebetulnya masalahnya apa, terutama masalah kusta. Nah, kemudian dari situ kita ada ide bagaimana membuat, karena rata-rata yang terkena kusta itu sebetulnya juga karena penyebabnya salah satu alasannya adalah mereka kurang apa namanya, kurang gizi ya, kurang ya, gizinya tidak bagus gitu. Nah, sehingga dia rentan untuk itu, selain ada penularan cara lain. Nah, sehingga lahirlah ide membuat lumbung sosial. Namanya biasanya kalau buat lumbung sosial kita buat untuk apa namanya, bencana. Bencana. Nah, kali ini kita buat untuk penanganan yang pada kusta. Ternyata setelah kita survei di sini, ODGJ-nya juga banyak yang dipasung. Nah, karena itu mulai kemarin kita bebaskan dan sampai dengan hari ini ada 11 ODGJ yang kita bebaskan dari pasung. Dan besok insya Allah ada dua yang dipasung kita akan bebaskan. Nah, kemudian berikutnya adalah ya pembangunan, perbaikan rumah yang apa namanya, yang kurang layak untuk kita gunakan. Menteri Sosial Republik Indonesia Tri Rismaharini memberikan pula bantuan berupa bedah rumah beserta perabotnya lantaran ada salah satu keluarga nang rumahnya memprihatinkan. Adapun perabot rumah nang diberikan di antaranya peralatan dapur, tilam, lemari, wan seunit pembersih banyu. Solatiah, pemilik rumah, menyatakan sangat gembira wan bersyukur lantaran rumah nang ditempati bersama laki wan seorang anaknya nang dahulunya atapnya bocor jika turun hujan telah diperbaiki. Alhamdulillah, bersyukur sama Yang Kuasa, terutama kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kada menyangka ulun dapat kaya ini gitu nah. Apalagi berterima kasih sekali sama yang semuanya telah membantu melaksanakan ini berjalan dengan lancar dalam waktu 4 hari. Dalam 4 hari dibedahnya. Mulai hari Sabtu. Mulai hari Sabtu. Siang malam. Oh, siang. Nggih. Siang dan malam. Kalau harapannya, Bu, apa, Bu? Harapannya. Selain itu. Apa ya? Harapannya ya mudah-mudahan ai anu senang bahagia gitu nah, supaya hidup kayak apa gitu tentram. Kalau dulu rumahnya gimana, Bu? Dulu rumahnya gubuk, atapnya daun. Kalaunya hujan tuh ya tempias gitu. Bocor. Bocor. Menteri Sosial Republik Indonesia Tri Rismaharini akan berada di Kalimantan Selatan dari tanggal 11 hingga 12 Juni 2024. Selawas kunjungan 2 hari, Tri Rismaharini selain ke Kecamatan Alalak, jua mengunjungi Rumah Sakit Umum Daerah Abdul Aziz Marabahan serta menyerahkan paket untuk warga.